Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shehˆ shiˉ teˇ shiˉ hk'e k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ shinˉ nyi te-a leh hpu taˇ shaw hpoˆ-a leh oˇ ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw budget awˬ hk'aw lo keu-a ve pa taw, ngaˬ hui tanˇ piˇ htaˇ yuˬ kanˉ te g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, aˬ moˍ hpu taˇ shaw ve hpu taˇ kawˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ shaˉ hkuiˉ leh Dawˬ Mehˇ riˍ ve yehˬ k'a kaꞈ yehˬ k'a taˍ ve teˇ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon gaˬ la taˍ ve nawˉ nu chehˇ ve hpaˇ yaˬ chehˇ ve yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkaˉ maˆ hpawˇ lo gu taˍ ve teˇ caˇ hteˇ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ maˇ ve maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a hteˇ caˇ hteˇ dawˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ ve shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve leh, ciˉ caˬ shaˍ laꞈ te ve shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon gu taˍ ve hk'e le, teˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ chi ma ma G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ-a tehꞈ dawˇ leh, bon te-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'e le, bon yehˬ hk'aw k'oˆ piˇ-a ve pa taw maˇ k'oˆ, phone te yaw piˇ-a ve, kuˬ piˇ ve liꞈ peˆ piˇ-a ve leh online hk'aw lo hto piˇ-a ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tanˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve teˇ hpaˍ gaˬ la leh ha lehˬ ha k'a g'a ga ha lehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon te piˇ-a tehꞈ dawˇ leh te-a ve bon pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve maˇ jaˇ lawˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve, haꞈ laˇ ve, tanˇ laˇ ve, ga laˇ ve, ngaˬ hui awˬ na aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yaꞈ la ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ shaˍ hpawˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, taˇ chi liˇ hpawˇ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ ve, meuˇ paˇ meuˇ ji hk'aˬ te chi te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma tawˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a shuˍ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ceuˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ le, ceuˬ jaˇ ve maˇ paˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ awˬ chi taˇ henˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ awˬ leh guˬ htuˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Nyi hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ henˇ leh hk'aw coˇ caˇ leh hk'aw leh te laˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Coˇ caˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, ha lehˬ laˇ chehˇ ve ciˉ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law taˍ ve htawˇ, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leˬ jehˬ daꞈ leh k'awꞈ te laˇ ve laꞈ shawˍ awˬ pon kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ k'o kaꞈ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi gaˬ le yaꞈ sheh bon lawˬ bon maˍ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ, hkawˉ yehˬ k'a ve teˇ hpaˍ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve, uˉ shaˉ hkuiˉ leh Dawˬ Mehˇ riˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'aw jaw suhˉ ve awˬ hkiˇ hk'a dehꞈ shawˍ-a laˇ ve, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh awˬ hkiˇ maˇ shawˍ. Suhˉ ve kawˇ teˇ kawˇ nyi kawˇ ceh tiˉ teh leh shawˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yuˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve a te leh chi ma ma suhˉ ve awˬ hkiˇ shawˍ leh nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaꞈ sheh yaˇ miˇ awˬ moˍ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, meuˇ laˇ lo ca guiˇ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ, teˇ maˬ suhˍ suhˍ teˇ maˬ keu-a ve yoˬ. Ca dawˇ a nyi tiˉ k'o meuˇ laˇ teˇ yaˇ miˇ ma guiˇ kuiˬ tiˉ maˇ heˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ gaˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve pa taw leh ca guiˇ gaˇ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ sheh hto piˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ k'o tawˆ-e gaˇ ve ceˇ, k'ai k'awꞈ te gaˇ ve haˉ ve awˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Yoˬ kaꞈ yoˬ ve yoˬ le. Meuˇ laˇ chi awˬ taˇ hkeuˆ guiˇ kuiˬ ca haiˉ k'o kaꞈ, haˉ kuiˬ g'aꞈ haˉ hpfuhˇ g'aꞈ k'awꞈ hk'aˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ ve pa taw leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh mehˆ shiˍ ca k'aˆ to nyi-a leh, le meuˇ laˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le ngaˬ hui a viˉ uˉ aˬ dawˇ meuˬ dawˬ haˍ naˇ ve yehˬ k'a geh naꞈ uˉ te daꞈ leh oˇ kaˬ lo te haˉ k'o awˬ hk'aw leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve k'ai aˉ k'o ca aˉ dawˬ aˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, yaꞈ k'aw k'awꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'awꞈ tuˬ k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ k'o lehˬ kaˇ bvuhˆ puiˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ geh ciˉ la ve k'o leuˉ leh bvuhˆ tehˬ ve yoˬ naˉ ne le. K'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ maˇ bvuhˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai laˇ k'o, nawˬ hui awˬ pon daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ bvuhˆ puiˉ jaˇ kaꞈ se kaꞈ yaꞈ piˇ k'ai ve ca guiˇ a nyi a dawˇ ve k'o kaꞈ, k'ai hpehꞈ a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, taˇ k'ai k'oˆ laˇ ve leh maˇ g'a k'ai ve k'oˆ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve aꞈ dawˇ law ve hk'e, haiˬ jaˇ ve aꞈ kaꞈ g'a gu faˍ ve aꞈ pa taw leh le. Bvuhˆ puiˉ ve k'o maˇ k'ai k'o daꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'ai gaˇ k'o hpehꞈ a teˇ chiˉ maˇ heˆ le, naˆ tsuhˇ hk'a dawˬ kaˇ le. Chi ve awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ hk'e tawˆ e gaˇ ve aꞈ pa taw le, 5 naˍ riˍ hkawehˇ k'o leh awˬ bon yehˬ awˬ lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ naˉ. Law daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh caˇ laˇ keu a ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'ai tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ ve a shiˍ shiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shawˉ pawˍ shiˉ peuˍ teˇ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ noꞈ mehˆ henˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve seˍ a iˉ ve kanˉ gu a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve a ceh tiˉ lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ chi awˬ hkawˇ maˇ pa sheˍ leh hkiˉ yuˬ maˇ g'a ve cawˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a ve hkiˉ luˬ e a leh hkiˉ yuˬ g'a ve k'o hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hkiˉ maˇ yuˬ g'a k'o, โดเรมิ te ve chaw hkiˉ maˇ luˬ e leh hkiˉ nuˬ ma te k'o, henˇ maˇ laˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Ziˇhpoˇraˆ yawˇ awˬ to maˍ laˇ tuˬ ve, teˇ shiˉ hpehꞈ naˍ nyiˇ shiˉ hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ naˉ ne le. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ ve awˬ kaˬ lo henˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ la tuˬ, noꞈ mehˆ shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui seˍ a iˉ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ chehˇ ve noꞈ mehˆ henˇ ve teˇ naˇ chi ve htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le henˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve pa taw, yaˇ ehˉ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ chaw mawˇ hpehꞈ kaꞈ noꞈ maˇ shiˍ k'o, shiˍ gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ ve hk'a gaˬ le. Noꞈ mehˆ k'o chaw teˇ hkawehˇ tiˉ k'a ve yoˬ ve pa taw, maˇ shiˍ ve k'o, ca henˇ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, chaw mawˇ kaꞈ henˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e awˬ yaˇ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh bon lawˬ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve awˬ ngaˬ hui nawˉ nuˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui Shaˍ laꞈ uˉ Aˍronˍ leh awˬ ehˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ g'a taˍ ve awˬ pon, lehˬ bon yehˬ lo awˉ lawˉ peuˇ gaˬ la ve leh, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ chi hkui te piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma chaw g'uˇ suhˍ lo tawˇ hoˉ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ nyi Shaˍ laꞈ uˉ Aˍronˍ leh dawˬ ehˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ awˬ meh yawˇ hui leuˆ yuˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Sharon Joy le, Sharon Joy tehꞈ meh piˇ leh, Laˇ huˍ ve k'o leh haꞈ venˇ bon tehꞈ awˬ paw e leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaˇ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ leh dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw leh, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma Laˇ huˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo laꞈ shawˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shinˉ awˬ ka kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon naꞈ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh bon naꞈ piˇ a ve hk'e, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi le. Iˉvaꞈ awˉ lawˉ peuˇ Kaˍiˉnaˆ htaꞈ g'a htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ leh, bon chiˇ mvuh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a loˍ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te gaˇ ve hk'e te leh, ponˬ toˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw ponˬ hpawnˬ piˇ tuˬ ve, awˬ hoꞈ ha tawˆ la tuˬ g'a ga kanˍ piˇ tuˬ ve, go hk'e le ve, nawˆ gawˇ k'o nawˆ gawˇ hk'e le ve, caˉ law hk'e le ve g'a ga kanˍ piˇ tuˬ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ lehˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, maˍ